Ba soo xeelisso. Nu nu soo xeelliiddi, nu nu soo xeelliiddi, nu soo xeelliiddi, nu soo xeelliiddi attiyoogee nu shayaappe wodoroy duuxxiyoogaadan duuxxo. Nena qachchi oyqqida ayyaanay woggaa gallakka qachchi oyqqiis, saynno qachchi oyqqiis, makisaynno qachchi oyqqiis, oruwa qachchi oyqqiis. Saamintta mule oottennan ne so giddo minnin hinni giddo hanni giddo Yesuusa sunttan tamay mo'a. Nuna asay demmosan demmosankka issi galla mattaaranne uzunxxiyaara haasayettoosona. Haasayetti diyagaadan mattay uzunxxe biidi siya ne ta ishawu ne yaagin ha nena asay ne uttidobaakka miigees, ne gelinkka asay uyiigees. Ne bexaam koyettaasa shin ta uttikko tana asi gooddiichchees, uzunxxi gees. Ta uttikko tana asi gooddiichchees. Ta gelidoba ubbaa qa gussiigoosona. Aybee tawu metoy yaagin ne pe'iyoosaa erikkii yaagiis. Mattay shiiqidi uzunxxiya ne pe'iyoosaa erikkii yaagiis. Uzunxxee lakka background baagaa check oottiyode inttena sheeshsha keettan ka'idees. Ekeligan ka'idees. Ahaa ta peeshshaa lakka yaagiis. Niyo hagaappe sinttan peeshshay eretto. Amen nawu. Peeshshaa erite, hagaara pe'ite, coogada sawanane. Bollawu bayddakka Yesuusi nena kiitanchchaa sinttana markkattanay ne a keettan pe'iyo saate nena gela gees. Ha sa'an metoy daro abba. Tanaara ha sa'an metoy daro shin ammaniya asawu. Ha alamiyan paacee wayssees shin Yesuusa kaalliya asawu. Shin aynnebaa niyo wonttana. Hallelujah. Ha sa'an metoy daro shin ammaniya deriyawu alamiyan paacee wayssees shin Yesuusa kaalliya asawu ha sa'an metoy daro shin ammaniya deriyawu alamiyan paacee wayssees shin Yesuusa kaalliya asawu aynnebaa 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 wonttana wonttana tumaa tumaa gays neeyyo wontana poo'ana poo'ana tumaa tumaa gays laaniyo poo'ana mal''ana mal''ana tumaa tumaa gays neeyyo mal''ana ne doonay zaaretti miiccana inxxarssay ililssaa doommin nena ixxiyageeti yeellaa maayana. Aynnebaa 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 wonttana wonttana tumaa tumaa gays digisee wonttana. Poo'ana poo'ana tumaa tumaa gays neeyyo poo'ana. Mal''ana mal''ana tumaa tumaa gays cammiyagee mal''ana. Ne doonay zaaretti miiccana. Inxxarssay ililssaa doommin nena caddiyageeti yeellaa maayana. Nena caddiyageeti yeellaa maayana ha laytti. Nena ixxiyageeti yeellaa maayana. Issitoo issitoo wonttay qammidi yeletto gallassaa qanggissi nena. Sa'aa duussay injjiya ixxidi qaalaa caaquwa dogissidi nena. Woppe hariyaara heeraa kuttuwaara leemisiyona nena. Tuujjumaa inxxarssay meqettaa menttin ogiyappe gaxan essidee nena. Kushiyaa taakko micca. Haa siya, haa siya. Ne meto ubbaakka dogana. Gukkida haattaadan qoodana. Ne de'oy awaappe poo'ana. Maallado xalqqiyadan phoolana. Giyoogee Xoossaappe geemmiis gay? Ta pirddaa Xoossay shenehoo giis gay? Tawu ogee Xoossaappe geemmiis gay? La nenoo siya. Ta pirddaa Xoossay shenehoo giis gay? Ayssi gay? Wolqqay wurenna, daafurenna, un''iya qofaa gakkibeenna. Daafurikko wolqqaa immees, ne yayyikko minttettuwa gujjees. Sa'an yeessenna. Xoossaa ammanuwan naagikko, gaammuwaa doonay gorddettees, aatti immenna. Gunddaichchaa saluwaa naagiyaagaa, argganttaadan qefiyan paalisees, shufuruwaa shooqan worenna. Ainnebaa xumai xumasaara aattenna, nena suga ubbai onggenna, ne de'iyoosai neegaa gidenna. Issitoo sa'ai xumikko wontto niyo poo'ana. Hanno siya, hanno siya. Aynne oottennan nena xayssennan mookko uyokko giyona. Nena yeessidi eexxiya tamaa toyssana haniyona. Aynne oottennan nena xayssennan mookko uyokko giyona. Nena dechchidi eexxiya tamaa toyssana haniyona. Aasiya, ne tiyettoogan dagamma ubbay ne qoncciyo galla hayqqana. Baaranddan uttin lanccida ubbay paraa goochchidi kataman yuushshana. Haleluya! Ne xoqqu giyoogan lanccidaagee ha laytti ne bonchchuwa be'ana. Lan yeeho kare hachchi. Hagaa mala yeehuwa, hagaa mala baliya. Ta wonttakka gaas, digisoy iddilanya. Abeet abeet! Hagaa mala Xoossaa asay, ayfee dooyettido asay nu biittaayyo koshshees. Koshshenee? Tawu balee sayon konferanse malatiis. Siya. Kaashettana bonqquwaa qamma bidinttay, eexxana morkkee toysso tamay, lacottana laa'inaa imaana, yeletaa worida Aadoona beezee galchchattiyaagee denddana. Kaashettana bonqquwaa kamma bidinttay, eexxana morkkee toysso tamay, lacottana laa'inaa imaana, denddiyoode duge baqqaagaa halaytti saloy baqqana. Davania say. Niyo sa'ay kiyanawu dees. Wonttay niyo wonttanawu dees. Mal''ikkonne cammikkonne mal''anawu dees. Wonttana, wonttana, tumaa tumaa gays neeyyo wonttana. Poo'ana, poo'ana, tumaa tumaa gays neeyyo poo'ana. Mal''ana, mal''ana, tumaa tumaa gays neeyyo mal''ana. Ne doonay zaaretti miiccana, inxxarssay ililissaa doommin nena ixxiyageeti yeellaa maayana. Issitoo issitoo wonttay qammidi yeletto gallassaa qanggissi nena. Sa'aa duussay injjiya ixxidi qaalaa caaquwa dogissidi nena. Woppe hariyaara heeraa kuttuwaara leemisiyonaa nena. Awunne beenna giidi tuujjumaa inxxarssay meqettaa menttiin ogiyappe gaxan essidee nena. Haleluuyaa! Halatti ne maxaafaa tookka biishin, ne agalgalayda biishin, eeyyada safaran de'ishin, hagaa malatidi ne morkke hanno malatikkokka aggaaga. Ne aadhdhada haa simmiyode i hanno kiyana. Haleluuyaa! Tanaara kushiyaa baqqay baagaanne erenna haraagaa yootiyaagaa. Issito poo'uwaa beennan xuman kaa'ettiyaagaa. Baagaa erenna haraagaa yootiyagaa.